Иахьа хәашоуп, ус анакәха, аспорт жәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара иаамҭоуп. Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Ҳтәыла аҩнуҵаҟа аҿиара змоу аспорт хкқәа рфедерациақәа алархәны аилатәара мҩаԥыргеит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аилак анапхгара. Аилатәараҟны ирылацәажәеит афедерациақәа русеицуразы ихымԥадатәиу азҵаарақәа. Иара убасгьы иалацәажәон аҳәынҭқарратә еилаки аспорт федерациақәеи русеицуразы изықәныҟәо аԥҟарақәеи афедерациақәа ирымоу азинқәеи. Аԥсны еиқәыршәаны еиҿкаау хыԥхьаӡара рацәала аспорт хкқәа рфедерациақәеи ауаажәларратә спорттә еиҿкаарақәеи алархәны аилатәара мҩаԥыргеит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аилак анапхгара. Аилатәара мҩаԥысит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак ахыбраҟны. Уи ааиртит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аилак анапхгаҩы Ҭарашь Ҳагба. Сегодня нам руководство страны оказывает максимальную поддержку. Наша главная задача с вами — улучшить все направления спорта. Ҳтәыла аҩнуҵаҟа аспорт хкқәа аҿиара роурц, афедерациақәа русура аиӷьтәра, еиҳа ииашоу амҩақәа азылхразы ихымԥадатәиу ауснагӡатәқәа дырзааҭгылеит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Беслан Карчаа. Дырзааҭгылеит ирыдыркылаз ақәҵарақәа афедерациақәеи дареи русеицура аиӷьтәразы. Мы приняли положение о республиканском реестре видов спорта. Республиканский реестр — это означает, какие виды спорта у нас в Абхазии культивируются, какие признаны как виды спорта в Абхазии. Есть даже такие виды спорта, которые в других странах как вид спорта не признаны, но мы их признаём. Делятся на пять разделов. Это национальные виды, олимпийские виды и неолимпийские виды. Эти пять разделов тоже делятся на приоритетные виды спорта. Это всё в первом разделе. Приоритетные означают, что финансирование, согласно приказу Госкомитета, финансирование будет другое, ну, увеличенное по приоритетным видам спорта. Иара убасгьы аилатәара иалахәыз Беслан Карчаа ирылеиҳәеит аҩбатәи ақәҵараҿы еиҳа ихадароу акы акәны ишыҟоу аспортсменцәа рықәратә гәыԥқәа аус рыдулашьа аԥҟарақәа. По этим возрастным группам будут назначены главные тренера. Главный тренер сборной — это будет по взрослым, а по юношам, по юниорам и так далее это будут старшие тренера, преподаватели. Ауаажәларратә спорттә еиҿкаарақәа аҿар аспорт иадыԥхьаланы аус рыдызуло цҳаны иԥхьаӡоуп. Убри инамаданы афедерациақәа аусуразы ирымоу азинқәеи изықәныҟәо аԥҟарақәеи ртәы дырзааҭгылеит Рафаель Амԥар. Госкомспорту сложно работать, скажу вам сразу, когда федерации не работают активно. Вы, в принципе, объединяете в своём ведомстве, получается, под вашим началом всех тех, ну, детей, да, юношей, девушек, взрослых, которые по всей нашей республике. То бишь эта федерация, которая имеет статус республиканской, она довольно серьёзная организация должна быть. И по большому счёту, чем лучше и чем чётче, и чем системнее работа в самой федерации, тем, конечно, легче взаимосотрудничество с Госкомспортом нашей страны. Для более чёткой работы самой федерации Госкомспорт Абхазии издал приказ об утверждении положения порядка проведения государственной аккредитации республиканских спортивных организаций, где расписаны определённые разделы, чем нужно заниматься, как нужно заниматься и какой вообще механизм взаимодействия. Государственную аккредитацию общественных организаций осуществляет центральный орган исполнительной власти в области физической культуры и спорта, далее уполномоченный орган. То бишь имеется в виду на данный момент, эта организация называется Государственный комитет Республики Абхазия по делам молодёжи и спорта. Статус республиканской спортивной организации даёт общественной организации исключительное право на развитие соответствующего вида спорта на всей территории Республики Абхазия, организацию и проведение официальных республиканских спортивных мероприятий, формирование сборных команд республики и представление Республики Абхазия по данному виду спорта на международной арене. Аспорт хкқәа рфедерациақәа рнапхгаҩцәа ирылаҳәо арҿыцрақәа ихымԥадатәины ирыԥхьаӡоит. Иара убасгьы аспорт хкқәа ҳаԥхьаҟа рырҿиараҿы ицхыраагӡа дуны иазырыԥхьаӡоит. Са сгәаанагарыла, Иахьатәи аиԥылара даара ибзиоу усуп. Ари аԥхьагьы иҟаҵатәын, аха даараӡа ибзиоуп иахьа афедерациақәа рхаҭарнакцәа иахьеизаз ари аҩыза аиԥылара ахьыҟалаз. Иахьа иаԥырҵо зегьы ҳақәшаҳаҭуп, даараӡа аспорт иахәоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟагьы ҳшьаҿақәа еихаҳго алҵшәа иоуеит ҳәа ҳазныҟәоит убас. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аилак анапхгара агәыӷра рымоуп имҩаԥгаз аилатәара анаҩс Аԥсны еиҿкаау афедерациақәа зегьы рус иацклаԥшны ирзыԥҵәоу аԥҟарақәа инарықәныҟәаны аусура иалагоит ҳәа. Адица Саӷариаԥҳа, Ельдар Дамиров, «Аспорт адунеи». Асахьаркыратә гимнастика азы аԥсуа спортсменцәа лассы-лассы аҳәаанырцә қәҿиарала иқәгылоит. Убас ҳазҭоу амчыбжь азы ҳгимнастцәа қәыԥшцәа раԥхьаӡа акәны рҽаладырхәит аолимпиатә хәмаррақәа раԥхьахә згахьоу Иана Батыршина лҳамҭагаразы иаарту атурнир аҟны. Урҭ реихьӡарақәа ҳанҵамҭаҿы. Асахьаркыратә гимнастиказы Аԥснытәи еизго акоманда аилазаара иаланы ԥшьҩык аԥсуа гимнастцәа ықәгылеит Москва имҩаԥгаз аолимпиатә рыӡны медал занашьоу Иана Батыршина лыхраҿагаразы жәларбжьаратәи атурнир аҿы. Иазгәаҭатәуп арҭ аицлабрақәа ишрылахәыз Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтәи 300-ҩык инарыцны агимнастцәа. Адли Басуфа у нас подошла по возрасту, потому что в положении турнира были такие высокие требования, что вот так получилось, только Софа им соответствовала, и то потому, что она 18-го года рождения. Марченко Полина, ну, это как бы это уже известный факт, она у нас сильнейшая гимнастка на данный момент в городе Сухум. Боджгуа у нас считается лидером сборной нашей. Конечно, она должна была поехать. И вот впервые за нашу республику выступила девочка Коцба Виктория. Она у нас репатриантка, получила абхазский паспорт. И вот на этом турнире она впервые выступала под нашим флагом. Гәында Кәарҷиаԥҳа лажәақәа рыла, имҩаԥгаз атурнир аҿы иқәгылаз аҭыԥҳацәа зегьы азыҟаҵара бзиа рыман, урҭ рыбжьара ҳаԥсуа гимнастцәа аҟазара бзиа аадырԥшит, дара ықәгылеит ԥшь-программак рыҟны. Марченко Полина, она выступала четыре вида. Это у неё был обруч, мяч, булавы и лента. Боджгуа тоже четыре вида делала. И Коцба также делала четыре вида. И вот она у нас вот взяла в ленте, по баллам она вышла на первое место. В общем зачёте она стала у нас восьмой. Я считаю, колоссальный результат, что наконец-то наша сборная попала в десятку. И в следующем году мы уже решили, будем бороться за тройку. Да, это тяжело, но будем стараться, конкуренция очень сильная. Когда девочки приехали, сказали, что там такие были сильные гимнастки, такие у них программы шикарные, было тяжело. Но мы, это опыт, мы набираемся, мы смотрим на сильнейших и подтягиваемся. Жәларбжьаратәи атурнир аҟны ақәгыларазы ҳаспортсменцәа уахи-ҽни аҽазыҟаҵаратә зал аҟны аус руан, рыгхақәа риашо, ақәгыларазы иреиҳау апрограммақәа ртехникатә знеишьа аус рыдуло. Наших девочек в Сухумской школе гимнастики готовила Анастасия Гетман, наш тренер. Очень, я считаю, достойно девочки были готовы. Вот Софа Боджгуа, это её тренер Маргарита Эдуардовна Камынина. И Вика Коцба у нас тренируется в центре «Винер». У неё тренер Нефёдова. Она сильный ребёнок, и то, что она выступает за Абхазию, это, конечно, большая удача для нас. Аҭыԥҳацәа злахәыз атурнир аҟны ирбаз ақәгыларақәа рыхә ҳаракны иршьоит, иагьазгәарҭоит ҳаԥхьаҟа даргьы иреиӷьу ақәгыларақәа шаадырԥшуа атәы. Мы ездили на соревнования по художественной гимнастике в Москву на призы Яны Батыршиной. Я выступала четыре вида, это обруч, мяч, булавы и ленту. Да, там было очень много хороших гимнасток. Я выступала булавы и ленту в последний день, и эти виды мне удались больше всего. У меня была программа без предмета, с обручем и с мячом. И как ты выступила? Нормально. Я видела много чемпионок там. Очень. Яну Батыршину, Лала Крамаренко. А чья это роспись? Это Лала Крамаренко. Это она тебе написала роспись свою? Асахьаркыратә гимнастиказы афедерациа еиԥҟьарада аус ауеит, арахь иныҟәоит 100-ҩык инарыцны агимнастцәа қәыԥшцәа. Дара есыҽны аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит 4 сааҭк инарыцны. Иазгәаҭатәуп аҭыԥҳацәа аус шрыдыруло Урыстәылантәи ааԥхьара змоу, зыҩаӡара ҳараку азыҟаҵаҩцәа. Адиса Саӷариаԥҳа, Ельдар Дамиров, «Аспорт адунеи». Анаҩстәи ҳанҵамҭа изкуп аҽыбӷаҟазаратә спорт азы Аԥсны аспорт азҟаза, 2025 шықәсазы иреиӷьыз аспортсмен ҳәа иалкааз Ҭемыр Чхебелиа. Аспортсмен аҽқәа ирыҩуеит, уи инаҷыданы аԥсуа милаҭтә спорт хәмаррақәа рыҟны ихы ԥишәоит. Аҷандаратәи арԥыс 20 шықәса ҵуеит дшыжәуеижьҭеи. Иара уи акомандазы Аԥсны имҩаԥысуа аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа дрылахәуп. Аҽыҩ-ҷкәын аҽқәа рахь имоу абзиабара ахьынтәиааз еилаҳкааразы иқыҭа ҳаҭааит. Ианакәызаалак аҽҟазацәа ахьеизҳауаз ҭыԥан Аҷандара ақыҭа, гәыԥҩык еицырдыруеит рҟазарала. Аҽы патула, ламысла, ԥсуа ҵасла иазнеиуан. Аиҳабацәа аныхәмаруаз азҿлымҳара иман, дрыцклаԥшуан Ҭемыр Чхебелиа. Абас ауп аҽыбӷаҟазара гәыблра шикыз. Насгьы иаби иабдуцәеи аҽқәа ныҟәыргон, иаргьы уи дзаҩымсит. Шьҭрала иныҟәырго атрадициақәа рныжьра ус имариамхеит. Сара аҽыбӷаҟазара салагеижьҭеи 20 шықәса ҵуеит. Абра Аҷандара ақыҭаҿы ҳаиҳабыра аныхәмаруаз сааиуан, сгәазы былт, срыхәаԥшуан, аинтерес сдыркын, нас Руфик Гәынба Бзыԥҭаҟа сигеит, аҽқәа урықәсыртәоит ҳәа. Слеиган, аҽқәа срықәыртәаны исирбеит. Уи аамышьҭахь Арӡынба Пашка Харитон-иԥа иҿы аусура салагеит, аҽқәа срықәтәан. Аҽыҩқәа срықәтәан, аигровойқәа аҽқәа азыҟаҳҵон. Уа тренерс ҳаман Тарба Иура, адунеи иԥсаххьеит, уахь иҟоу далхымзаап, убри ҳазыҟаиҵон. Аԥхьа аҽырҩрақәа рыла салагт. Хәышықәсаҟа сыҩуан аҽқәа срықәтәаны, уи аамышьҭахь аигровой аҽқәа рыла ҳалагеит. Ҭемыр иахьа аҽқәа ирыҩуеит, иара убасгьы аԥсуа милаҭ хәмаррақәа дрылахәны дықәгылоит. Имаҷуп аҽырҩреи аҽырхәмарреи иаразнакы реилагӡара. Ҳтәылаҿы аҽыҩ-ҷкәынцәа шамахамзар имаҷуп, еиҳарак Урыстәылантәи ауп арахь ишаарго. Аҷкәынцәа змаҷу аҿар ирҭахуп, аха аџьабаа ацуп, амамзаара аҽы умазаргьы ахәҭа уҵароуп. Ақыҭақәа ҳарзегь нас аҽқәа ирықәтәоу, аҽқәа ирықәтәаны иҩуам, ҳмаҷуп. Уи азоуп анахьгьы арахьгьы схәалархәны сзаҿу. Ҳмаҷуп, изҭаху гәыблра змоу маҷуп. Нас иуадаҩӡами, исҳәап, уажә аҽырҩраҿы аҽқәа аарыҩны иаразнак аҽыла ампыл асрахь уцоит. Ари аҽҟаза изыҳәан, Аҽҟаза изыҳәан даара иуадаҩуп, аџьабаа ӷәӷәоуп, аха излаҳалшо ала макьана ус ҳааиуеит. Ҳқыҭа ҳарԥшӡап ҳәа, ҳҩызцәа, ҳашьцәа ҳарԥшӡап ҳәа, иҳалшо ала ҳааиуеит. Сара аҽы сақәтәаны сыҩразы аԥхьа санлеи, Руфик Гәынба санлеига, ашықәсанҵәҟьа сирҩит. Нас аҽқәа срықәыртәаны Мықә аҽырҩрыҟан, симаны дцеит. Инал-иԥа Вовка иҽқәа ҳрықәтәаны ҳаиуан. Жәынтә сыҩт убри ашықәсан, аамтәа аиааирақәа згеит. Убас нахыс салагеит. Шықәсык аҟынтә уажәы маи азы хәынтә-фынтә сыҩраны сауп. Егьыс ачемпионатқәа рҿы, иахьӡи, Павел Харитонович ихьӡала 10-нтә 15-нтәҟа сыҩуеит шықәсык ахәыҵахәала. Ҭемыр 14 шықәса ракәын ихыҵуаз аԥҟацаҳәа аҽқәа дрықәтәан ианирыҩуаз, уи аахижьҭеи иҵхьеит 20 шықәса. Иара Аԥсны аҩнуҵаҟа еиуеиԥшым аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа дрылахәуп, иџьашьахәызаргьы, 200-нтә актәи аҭыԥқәа ааникылахьеит, иара ииааӡо аҽы инаҷыданы, егьырҭ аҽыҩқәагьы ирыҩуеит. Абри ашықәс иҳаҩсыз Бзыԥҭа аҽырҩрақәа ахьцоз априз президента ҳаиааз аиааира ҳапрезидент дуӡӡа ихраҿа саиааит. Бзыԥҭа аԥхьатәи ҭыԥ ааныскылт Арӡынба Пашка Харитонович иԥа иҽы сақәтәаны сыҩуан. Аҷкәын адунеи иԥсахьеит ихьӡала акубок ыҟан, Инал-иԥа Инал-ҳәа дыҟан, уи саиааихьеит. Сҽы амацара акәӡам, егьырҭ рызегьы аҽыҩқәа срықәтәоуп. Аԥсуаа ҳзы аҵакы ӷәӷәаны иамоуп. Икаҳмыжьроуп ҳмилаҭ абри Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, иҳаҿызароуп, макьана абас ҳааилароуп. Шаанбзиала Анцәа ианишьҭаат рызегьы ақыҭақәа зхы алазырхәо иныҳәа Анцәа иҟаиҵааит. Абра ф-қыҭак абыржәы маи 8-10 рзы рҽаладырхәраны иҟоуп, рызегь амашәырхара рыҟәгазааит, ҽаанбзиала Анцәа инеишьҭааит, агәабзиара рымазааит, рҽышькыл иагымзааит, гәашьамхәыла иааиуа ҽаанбзиала Анцәа днеишьҭааит. Ҭемыр аҽырҩрақәа рҿы идуу адистанциақәа рыҟны аҽқәа ирыҩуеит, араҟа ихадоу ҳәагьы аҽыҩ ҷкәын ииԥхьаӡо, аҽырҩраан аҽыҩ ииашан ашьҭра, аныҟәгара, убасҟаноуп алҵшәагьы аныҟало. Сара 6000 метр сыҩуан, 6000 метр уи Дәрыԥшь Цергәыш Денис ихраҿа агаразы 6000 метра, Чечба Ҭенгиз иҽы сақәтәан, 6000 метра зегь реиҳау адистанциа аҟны сыҩхьеит. Аҽгьы бзиазароуп, иақәтәоугьы хәыҷык хык уманы, уцҟьашьа, ихыхәҭоу аҽы аӷәра уҭароуп, ихыхәҭоу хәыҷык иаанукылароуп, рызегь уазԥшны, иԥшәаны изаны иҟауҵароуп рызегь. Адистанциа зыԥшу еиԥшуп, ихәыҷу, имаҷу адистанциа аҟны, нас, уа уажәы икны аҽы инахәҭоу иаушьҭоу ҳәа, уиаҟара аџьабаа уамак ацӡам. Идуу адистанциақәа рҿоуп аҽы аанкыланы изыхәҭоу еиԥш, 500-600 метра ананхалак, нӡа иукызаауеит, нас иоушьҭуеит. Ҭемыр иахьа Ҷандараа ркоманда капитанс дыҟоуп, иара акоманда аҿар рацәа рыла еиҿкаауп. Лаҵарамзазы Дәрыԥшь имҩаԥысран иҟоу аныҳәа рҽазыҟарҵоит. Ҳкоманда аӡәк еиԥш ҳаидгыланы аус аауеит, аҽырҩреи амилаҭтә хәмарреи рыҟны ҳҟазара ааҳарԥшуеит, иҳәеит Ҭемыр. Аԥсны ачемпионат аҟны лацәажәаԥшуа Ҟәлан Архәаа ркоманда даара ибзианы рхы аадырԥшуеит, ҩышықәса, хышықәсоума. Ачемпионат аҿы абыржәы хышықәса инеиԥыркыланы аиааирақәа ргеит. Иҿу акомандоуп, ҳкомандагьы аҽеидкылара ҳаҿуп, ахәыҷқәа абыржәы иалагақәаз ҩыџьа-хҩык ауп, аҽқәа ирықәтәеит, иалҵуа ҳбап, рхәы зымҩаԥырго ҳбап. Иӡырҩыр, ҳхы бзианы иааҳарԥшуеит. Уа атренер уизыӡырҩроуп, уа акапитан уизыӡырҩроуп. Ҳазегь ҳаӡәыкны ҳҽыҟаҳҵар. Уара акоманда акапитан иаҳасабала иарбан ҭакԥхықәроу иуду уара уҿаԥхьа иқәгылоу? Сара исыду аҷкәынцәа иҟарҵо рзеиҭасҳәоит, аҵәисҭагьышьа, ампыл зышьҭырхша, ииашаны рхәы зымҩаԥыргаша, аӡәк иҳәаргьы ажәа иҿаԥланы акрымҳәаратәы, убри хадас исыдуп. Ажәытәан нас аԥсуа маҭәа ршәҵаны ихәмаруан. Уажәы Досимо ахьӡи аформақәа рҵахны иршәуп, иаҳшәаҳҵоит ҳазегьы, уажәы ԥсуа маҭәала аҽы иақәтәоу шьҭа даара имаҷуп. Аԥсуа ҽырхәмаррақәа рҿы ԥсуала рҽеилаҳәаны, убра ауп рыԥсуала рҽахьеиларҳәо, егьыс абхазгьы аформа ҳшәуп, аҷкәынцәагьы рқыҭақәа рыхьӡ анҵаны рформақәа ӡахны рхәы аадырԥшуеит. Ҭемыр ихатә ҽқәа хԥа имоуп, урҭ рахьтә иҟоуп сынтәа раԥхьаӡа акәны ирыҩуа, нас амилаҭ хәмаррақәа рҿгьы иалахәу. Иара иахьеи уахеи аҽқәа рааӡара инапы алакуп, иҽқәа руак Аҷандара аҽааӡарҭаҟны иҭакуп. Иара убасгьы Бзыԥҭа аҽыҩқәа ҩба ҭакны имоуп, иазыҟаиҵоит. Аҷандара иҟоу урҭ аҽырхәмарра иаздырхио роуп, иара араҟа иҭакугьы зшьа цқьа харҭәаау англыз ҽыжәлақәоуп. Иахьа сызқәтәаз Адель Фокс ахьӡуп. Акы Еврика амч ахьӡуп. Ахԥатәи Аԥсны гламур ахьӡуп. Аԥсны гламур аасырҿу сынтәа маи 10 рзы актәи, аԥхьатәи аскачка рҟны иҩуеит. Имҩыӡацт, ҩышықәса роуп иахыҵуа. Агьи исымоуижьҭеи хышықәса ҵуеит, хәынтә аиааирақәа аанагахьеит, аҩбатәи ахԥатәи аҭыԥқәа амоуп. Агьи ҵыԥх иҳарҩит, ушьҭа хәыҷык ақәра амоуп, аигра шаҟа иаҳгеит, абра аҷкәынцәа ақәтәоуп. Ааи, ара иҭакуп, ара иаауп. Аҽааӡара ари бизнесым ҳәа азгәеиҭоит Ҭемыр, аџьабаа дуи ахарџь маҷымкәан изҭаху акы акәны иаликаауеит. Аҽҟаза ихатә џьабаала ауп аҽқәа шиааӡо. Аицлабра иаладырхәуа аҽыҩ ааӡара 200 000 мааҭ иназынаԥшуа иақәхарџьтәуп. Анхаҩ изы ари ԥара дууп иахьа агарҭақәа зламаҷу ала. Проблемас иҳамоу амамзаароуп рызегьы. Ҳазегьы уаҩ ииҳәо аџьабаа адубаларазы хәыҷыкгьы, нас, аулафахәы аҭахуп, убри аганахьалоуп акәымзар, егьыс аҷкәынцәа рызегь гәыкала-ԥсыкала иҽқәоу ыҟоуп, аулафахәыла хәыҷык уиқәшәазароуп. Ус акрыршәома аҷкәынцәа аҳәынҭқарра аҟынтәи? Мамоу, уажәтәилагь ҳауӡом, ҳқыҭаз ҳанаҿу, ҳқыҭаз ҳаҿуп, аӡәгьы егьиуам, убри ауп. Излеилоугӡои уусқәа? Излеилазҵои, саб аҩны даауп, сашьа аҩны дауп, нас са соурышьҭуеит, арахь аҽқәа саҿуп, сыдҳәалоуп азы уиаҟара ихьӡ иџьабаа сдырбаӡом, са сус саҿуп, бзиа избоит, даргьы егьырҳәом, нас шьҭа уаҟәыҵ рзыҳәома, ариаҟара шықәса са џьабаа збеит. Ҳарҭ есышьыжьымҭан Бзыԥҭа ҳцоит асааҭ 7 рзы, асааҭ 7 рзы ҳцоит, 5-6 ҽа ус дсыруеит, хәымҽхан асааҭ 7 рҟынӡа рҭыԥ иқәҵаны, ирыцқьаны, акрырҿаҵаны, асааҭ 7 рзы аҩны ҳаауеит. Ара атренировкақәа анҳамоу, нас аполиаҿ ҳанеидгыло, сааны сцоит. Маи 9, 8, 9 рзы ицо аныҳәа дуӡӡа убри аус ҳаҿуп. Адәахьы ашҭаҿы уажәы атренировка ара, нас, 7-2 рҟынӡа ҳауп. Ашҭаҿы аҽырҩраҿы фҩык роуп аполиаҿы инеиуа, ҩыџьа запасноицәа ыҟоуп. Аҽыҩҷкәынцәа? Аҽыҩҷкәынцәа са соуп иауџьандара. Ҭемыр иаб Џьон ианиаамҭаз аҽқәа дрықәтәан, аамҭак азы амилаҭ хәмаррақәа, ԥсуа ҵас аҽырхәмарра ахк аҟны дықәгылон. Иахьа аҽыбӷаҟазаразы Аҷандаратәи акоманда азыҟаиҵоит. Аинтерес умазароуп, хәыҷык аинтерес умоур, акымзарак акы алҵуам. Хәыҷык аинтерес умазароуп ақыҭақәа рызегьы, аинтерес умоур, зегьы ргәахәшәоит. Хәыҷык иахьа уара есымша аӡә первыйгьы игәы усгьы иашаӡам. Урҭгьы, егьырҭ ақыҭақәагьы зны деиргароуп, зны ҳаиҳгароуп, ҳаицхыраароуп. Аинтерес кны иналагалак, нас ҳҳәоу еибыҭаны рызегьы иахьа аӡә дҳацхраауеит, ҽаӡә дҳацхраауеит, убас иаҿуп ақыҭақәа, бзиа избо убас ҳаивагылоуп. Арҭ шәмаҭацәа аҽыбӷаҟазарахь рхы Арҭ, ари усоуп ииҳәо, ари аҵара сҵоит, акәашара ашҟа сихеит иҳәеит, усоуп. Ари са сақәтәазаауеит иҳәеит. Ақыҭа сырԥшӡар сҭахуп, аҷкәынцәа срывагылар сҭахуп, изсылшо ала ҳаивагылар сҭахуп, убри ауп гәҭакыс исымоу. Аӡәы ихәҷы мчыла даганы аҽы дузақәыртәаӡом. Уи амашәыр ӷәӷәа ацуп, ижәдыруеит. Ҳаҽы ҳақәтәар ҳҭахуп, иаҳзааиз ахәыҷқәа ҳадҳкылоит, бзиала иаабеит, иныҳәазаат. Ҭемыр дҭаацәароуп, хҩык ахшара драбуп, аҭаацәа анцәа ишиҳәара иҟоуп, ргәы рыладууп рхәыҷқәа. Аҽыбӷаҟаза иҭаацәа ирҳәоит Ҭемыр иахьеи уахеи аҽқәа инапы шрылаго, аҩны аҩнуҵаҟа уанааҩнало Ҭемыр иҳамҭақәа хыԥхьаӡара рацәала улаԥш иҵашәоит. Ус сасра иааизгьы ибла хнакуеит. Ҭемыр иан Асида Матуаԥҳа иара дахьықәгылоу аҽырҩратә еицлабрақәа акагьы бжьалыжьуам, еснагь дырҭаауеит лабҿаба илбаразы. Раԥхьанатә ишьапы неихаиган нахыс, аҽықәтәара, аҽыбӷаҟазара даналага нахыс, агәыблыра изырҵаз иабду, иаб ҽыбӷаҟазацәан. Аԥсуа ҽқәа ракәын усҟантәи ҳаамҭа иҟаз, 14 шықәса ихыҵуан, раԥхьа Пицундатәи аҽыбӷаҟазара хымҩаԥыргоз аныҳәа убра иҽалаирхәеит. Аҽны хәлаанӡа исцәыцәгьан ахәлара, сара сымцаӡеит усҟан. Аха уи аамышьҭахь нахыс ҽырҩракгьы бжьамыжьӡакәаны, сҽагмырхаӡакәаны аҽырҩрақәа рҿы санымцо ыҟаӡам. Есымша исҳәоит, амашәыр алԥха иқәзаат, амашәыр машәыр рҟәыгазаат ҳәа, иара имацара иакәым, иҩызцәагьы срықәныҳәоит, ианакәызаалак ҽырҩракгьы сҽагсыжьӡом. Столк ҟаҵатәызаргьы ԥхамшьарада иҟаҳҵоит, аҽы ҳақәныҳәоит, иара ихатәы аҽқәа имоуп. Аԥсынразын дҵеимшны, дыбзиаханы дгылоу Анцәа иҟаиҵаат, ҳара ҳзын мацарагь акәӡам. Иқыҭа азын ианакәызаалак ахьӡ ҭыгара бзиа ибоит даараӡа. Убас иҳәоит, сара, иҳәеит, сыҿцәажәозаргьы сқыҭаҿоуп сышцәажәаша, амҩан сыкны исыҿцәажәар сҭахӡам, сқыҭа сҩызцәа, иҳәоит, ианакәызаалакгьы, хьхәра Анцәа иқәимҵаан. Аҳамҭақәа ахьықәгылоу аҭӡаҟны аҭаацәа еснагь храҿак лымкаала патула иазнеиуеит. Инал иԥа Вовка иҷкәын Инал ҳәа дыҟан. Даара аҽыбӷаҟазара пату ақәҵаны имҩаԥигон. Ихы игәаӷьит, иԥсҭазаара далҵит иқәра шмаҷыз. Абри акубокгьы Инал иԥа Вовка усҟан иԥсы ҭан, иҷкәын изын акубок ықәиҵеит, иаиааиз игот абри скубок ҳәа. Даара пату иқәырҵон Инал иԥа Вовка иҷкәыни сыҷкәын Тимургьы. Убри аҽыбӷаҟазара анымҩаԥыргоз аҽны даиааит сыҷкәын. Абри акубок ҳаман аҩныҟа ҳааит, есымша инысымҳәо сымаӡам. Цәгьала пату зқәу кубок ауп. Сыхәыҷқәа раамышьҭахь дсыргылон аҷкәын. Адунеи иԥсахт иара итәӡамкәаны. Абри икубок ҳҭынханы иҳамоуп. Ихьӡала ахәыҷы ихьӡ дҳамоуп. Ҳахахәаԥшуагьы зны-зынла убас ҳҳәоит, иласышьа Инал рыцҳа дааиаанӡа дымнеиааит ҳәа ҳамӡын. Ҭемыр дыԥхашьаҩуп, ихьӡарақәа зегьы реиҭаҳәара рацәак иҭахым, аха иара иҿцәажәара зҭахыз рацәаҩын, акыр шықәса мап рцәикуан, аха ҳара ҳҭыхратә гәыԥ дзацәымцеит. Ԥсабарала аҟыбаҩ злоу, зыԥсҭазаара зегьы аҽыбӷаҟазара иазызкыз Ҭемыр Чхьабелиа ҿырԥшыга дууп иҩызцәа, иқәлацәа рзы. Аҽыбӷаҟазара аизҳазыӷьараҿы илшо зегь ҟаиҵоит, иқыҭа, ираион, иуаажәлар рыхьӡ аҭгаразы еснагь аиааира ҿыцқәа ргара дазыхиоуп. Жәытәнатә аахыс Аҷандараа аҽыбӷаҟазара иазҟазан, патула, ҳаҭырла иазнеиуан аҽықәтәара. Ихьӡ змаҳацда, ихатәроу аҟаза ари ақыҭа иалҵыз Далаҭтәи Ачба. Иахьагьы аҿар аҽыбӷаҟазара гәцаракны ирымоуп, ақыҭаҟны аҽааӡарҭа еиҿкаауп, аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа ирыладырхәуа аҽыҩқәа рааӡоит. Иааиуа ҳҭыжьымҭаҟны ишәыдаагалоит Аҷандаратәи акоманда иахьа аҽыбӷаҟазара ахьынӡарықәҿио. Ишәашәмыжьын. Абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан иахьатәи ҳдырраҭара. Шәареи ҳареи ҳаибабоит иааиуа ахәаша. Абзиараз!